Te eke a Māmā. Nā Don Long i tātā. Tei te koʻi kuku a Tioni mā rātou ko Pāpā e Māmā i taʻatai. Te mou ra a Tioni i te pakete, i a Māmā rāua ko Pāpā e kimi kuku ra. Kua ʻāʻā rāua nā te pae i te au toka e nā raro i te remu. Teia tētaʻi mea maʻatamaʻata, i nā Pāpā ai. Kua takaviri aia kia maʻuti mai e kua peʻi atu ki a Tioni. Ko te iva tērā, i nā Tioni ai ma te titiri atu ki roto i te pakete. Foʻi tirere ʻua ake mātou, kua ava mai a Māmā. Kua mauria ia tōna rima e tētaʻi ʻapinga i roto i te remu. Auē! I nāna ai. E kua ʻuʻuti mai i tōna rima ki vaʻo i te tai. Kua pōkai ia e te kākave eke. E eke, i nā Pāpā ai. Auraka e tuku. Kua kite au ē e eke, i nā Māmā ai. ʻAere mai ʻakaātea ia atu. Teia te pakete, i nā Tioni ai. Kua pou atu aia i te tauturu. Kua neke atu a Māmā ki uta mei roto i te tai. Kua mou pipiri atu te eke ki runga iāia. E kaikai meitaki tikāi teia, i nā Pāpā ai. Kāre au e inangaro i te kai iāia, i nā Māmā ai. ʻAkaātea ia atu. Kua ʻuʻuti mai a Pāpā i te eke mei runga i tō Māmā rima. Kāre a te tuku. Kua titiri atu aia i te eke ki roto i te pakete. Auē, kāre i te kanga e Māmā, i nā Tioni ai. Kua ʻākara a Māmā i tōna rima me kua iraira rāi. I reira, kua ʻākara te kātoatoa ki roto i te pakete. Kua ʻākara mai te eke. Kāre au e kai i tēnā ʻapinga, i nā Māmā ai. Ka tukuna e au kia ʻaere. Kāre, i nā Pāpā ai. Tā tātou kai tēnā. Kua poitirere aia. Mou ia ai, i nā Māmā ai. Kua ʻapai atu a Māmā i te pakete ki kō i te ngāʻi tokatoka, e kua riringi atu i te eke ki vaʻo. Kua ʻākara aia i tōna nekeʻanga viviki nā roto i te tai. Kua ʻakaea maʻata a Pāpā. Kāre e kino ana e Pāpā, i nā Tioni ai. I tōku manako, ngare ake paʻa au i te kai kuku. Mum's Octopus by Don Long. Tioni, Dad and Mum were collecting mussels at the beach. Tioni held the bucket while Mum and Dad hunted for the mussels. They felt around the rocks and under the seaweed. "Here's a big one," said Dad. He twisted it off and threw it up to Tioni. "That makes nine," said Tioni as he dropped it into the bucket. Suddenly, Mum yelled. Something in the seaweed had grabbed her arm. "Hey!" she shouted and pulled her arm out of the water. There were tentacles wrapped around it. "It's an octopus!" shouted Dad. "Don't let it go!" "I know it's an octopus," shouted Mum. "Get it off me!" "Here's the bucket," cried Tioni. He splashed over to help. Mum backed out of the water. The octopus held on to her. "That will make a good feed," said Dad. "I don't want to eat it," shouted Mum. "I just want it off me." Dad pulled the octopus off Mum's arm. It didn't want to let go. He dropped the octopus into the bucket. "Wow, that was cool, Mum," said Tioni. Mum looked at her arm to see if there were any marks. Then everyone looked in the bucket. The octopus looked back. "I'm not eating that," said Mum. "I'm letting it go." "You can't," said Dad. "That's our dinner." He was shocked. "Who caught it?" asked Mum. Mum carried the bucket over to a rock pool and tipped the octopus out. She watched it shoot away through the water. Dad sighed. "It's okay, Dad," said Tioni. "I think I'd rather eat mussels anyway."